Le distributeur britannique Tesco a annoncé mercredi une perte annuelle de 8,9 milliards d'euros en équivalent livres sterling. Cette perte est la plus lourde de ses 96 années d'histoire. C'est la conséquence de la désaffection des consommateurs qui l'a obligé à déprécier la valeur de ses supermarchés. Affaibli l'an dernier par un scandale comptable et par la guerre des prix dans le secteur déclenchée par les spécialistes du discount Aldi et Lidl, Tesco a en effet choisi de réduire de 7 milliards la valeur de ses magasins inscrits au bilan pour prendre en compte le coût de leur restructuration et l'impact de la baisse de ses ventes.